ffrind ti? Sy'n neud y byd. Helpu pobl. Ac helpu life nhw. Tad ni? Dyw o'r byd! Mab Dyw. Pwyd eto? Pwyd Iesu Grist? O, mam Iesu di Gair a Joseph. Ag oedd o'n frenin pan oedd oedd eni. Mab Dyw! Mab Dyw! Mab Dyw ac brenin y byd. O'n i'n mynd i ddeud neu'r ymhell. Hogyn Dyw? Dwi wrth y modd yn mynd i'r clwb plant. Mae'r clwb plant bellach yn rhedeg ers 1989. A eleni, y dolig mae rwan nes i recordio nhw yn ateb 4 cwestiwn. A'r cwestiwn ola oedd pwy yw Iesu Grist a fe gaethon ni fel ydych chi'n gweld atebion call a dwys iawn. A meddwl hefyd sy'n ôl i'r rhai o'r atebion. Ie, pwy yw Iesu Grist? Mae dogfennau hanesyddol Rhufeinig, Groegaidd, Iddewig, ac wrth gwrs y Beibl, yn dwyn sylw ni at ddyn o'r enw Iesu mab Joseph. Fe oedd o'n berson hanesyddol. Ond pam yr holl ffys am enedigaeth y dyn yma, y babi yma? Achos mae'r hanes yn swnio, mae'n rhywbeth yn wrong yma'r hanes. Fe gath o'i eni i ferch ifanc di-nod. Pwy oedd hi? Da ni'n gwybod. I elistad o, Joseph, ser coed. Dyw yn cyhoeddi genedigaeth i fab drwy'r angylion i'r bugeiliad, bobl gyffredin. Wel, pwy yw Iesu Grist yn ôl y plant? Mi gyda ni sawl atab, ond y ddau brif atab oedd yn gyntaf y brenin. Brenin y brenhinoedd, yn eto brenin tlawd. Yn y gan y brenin tlawd, da ni'n gweld y geiriau yma. O'r nef y daeth, fab di nam, i'r byd yn dlawd heb feddu dim, i weini'n fwyn ar y gwan ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ein Dyw, y brenin tlawd, mewn gilw oll lliw ddili nef, i ddiw bob dydd fel pen anreg wiw o'i law, me roddwn fawl i'r brenin tlawd. Daeth y brenin yn un ohonom ni. Eto, mae hyn hefyd ydy yn swnio'n wrong. Yr ail ateb poblogaidd oedd mab Dyw. Mae O.M. Lloyd yn ei englyn yn ysgrifennu, cofio rhannu cyfrinach i o'r ei hun ar yr wyl wnawn bellach. Dyma'n ceidwad mewn cadach. Mae'n Dyw yn y byd mewn dyn bach. Dwi'n gwybod os chi'n cofio cyfres chydig o flynyddoedd yn ôl bellach o'r enw Undercover Boss, lle oedd y perchenog yn mynd yn un o'r gweithwyr yn gwisgo fyny ac oedd y gweithwyr ddim syniad pwy oedd o ac oedd y jyst yn gwyliad ac ar y diwedd rhai yn cael row falla, eraill yn cael codiad cyflog neu'n cael rhyw fath o bonus. Da ni'n gweld hefyd yn Dyw ni yn dod yn un ohonom ni. Fe ddath o i weini ar y tlawd. A dyma da ni'n gweld trwy'r efengyla fel mae Iesu Grist yn ymwneud efo'r bobl cyffredin, y bobl oedd yn wrthodedig gan gymdeithas. Lle fysa Iesu Grist heddiw? Sgwn ni. Mae'n siŵr sef yn y bancia bwyd. Mae'n siŵr sef yn eistedd efo'r digartra. Fe fysa fo ynghlwmni'r gwrthodedig ac hefyd fe fysa fo efo nina. Ei fywyd roes i ni gael byw. Iesu Grist yn dod i'r cryd, ond oedd cysgod y groes ar y cryd. Dod mwyn marw. Marw ar y groes yn lle ni. Cynnig maddiant i ni, os da ni'n gofyn amdano fo. Heddwch cydwybod yn dod drwy hyn i gyd ac euogrwydd yn cael ei symud. Wel, be mae hyn yn ei ddweud wrthon ni am sut yn yw Dyw? Wel, dwi'n gweld bod Dyw yn dweud o gynno fo feddwl y byd ohono ni. Bod o eisiau uniaethu fo ni. Bod o eisiau'r gorau i ni. A da ni'n gweld hynny yn yr adnod sydd yn Ioan pennod 3 adnod 16. Ydy, mae Dyw wedi caru'r byd gymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Does y ddim byd o'i lef o'r hanes. Dyma'r bwriad Dduw, yn ôl be mae'r Beibl yn ei ddweud.
oedd wedi bwriadu erioed i anfon i fab i ddod yn un ohono ni. Da ni'n gweld yna'n hysbysebion y Nadolig. Da ni'n gweld un Marks and Spencer's. This is not just Christmas food. This is Marks and Spencer's Christmas food. Oedd wrthyn ni gofio am y babi bach, mae'n rhaid ni gofio, nid babi cyffredin mae hwn, ond babi sef mab Duw a ddaeth i'r byd er ein mwyn ni.